Tangsalo 10 Mojlispur Tipra Motha, YTF tei TWF Block Committee ni saktharmung bai Binapani kamio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Pandao CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 22 family ni 59 voters romkha Tipra Motha ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ADC ni EM Chittaranjan Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma. Bubagra ayuk lothong. Bubagra ayuk lothong. Tipra Motha ayuk lothong. TWF ayuk lothong. Phainai 2023 Bidhan Sabha no bwskango tonwi hasteo salbrumno soya bodol swlai laimani patimung. Abo hai kheno tangsalo 10 Mojlispur Tipra Motha, YTF tei TWF Block Committee ni saktharmung bai Binapani kamio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Pandao CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 22 family ni 59 voters romkha Tipra Motha ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ADC ni EM Chittaranjan Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma. Manjakha Mojlispur Block Committee ni ojama Aichuk Debbarma tei YTF ni haste tangphang Lemon Debbarma no khobwi kubun ojama rok. Tipra Mothano hamjagwi, Tipra Mothani naharmung, dophano mwthangnani je naharmung, tamo hwnwi ba thangnai 72 bochoro chini borokno o jagao tibiri phaikha, chwng komornani thangwi tongo. Chini dophano mwthangnani bagwi bubagra yapri sema bai chwng tabuk tewisa aswk bochor chwng kaisa bai kaisa gwdalya tongmani, aswk bochor chwng thansa khlaiwi chini songbidhanni manthaino chwng mannani je chaitiyok khano o jaga phai sokpaiya, bubagra phai sokpaini yagulo omo chini kaisa kotor manmung. Omoni bisingtwi songbidhanni manthai 2 tei 3 tei 4 dharani bisingtwi chwng Greater Tipraland naio, bubagrani abono imang. O imangno hamjagwi Binapani o parani, o kamini 22 poribar, 22 ta nukhung, 59 jon voters oro tini phai manjak phaikha. Omo simiya, omo hai khlaiwi chini Tripura ha gwnangwi, TTADC amchai gwnangwi, jotono tabuk o jaga bubagrani saklomo jotono phai manjak tongphaio. Obo belai khlai chini khaslang bwsao, tamo hwnwi ba chini jatino mwthangnani bagwi joto borokno bwkhao nangjak. Wng je bwkhao nang tongmani, thansa wng tongmani, thansa himlai tongmani, omono subainani bagwi bising bising sorojontro choliwi tongo. Sabo sabo sorojontro khlai tong, chini dophani birudde chwng jotono saimano. Amoni bagwi joto Tripura hani TTIDC elakani takhuk bukhukrok Tiprasa dophani thani chini kobokmung, jotono thansani phaising, jotono chini manthai songbidhano tongmani manthai mannani phaising, bubagrani yapri semani phaising chwng thansa khlaiwi, buini kok khnayawi, buini chukli sukjakmani o tongyawi, chwng thansa khlai chwng bachana nangnai chini dophano mwthangnani bagwi. Tini o jorao i 22 family ni 59 jon voter je phai manjak phaikha, borokno chwng chini oroni Tipra Mothani wngwi tai YTF ni wngwi, tai WTF ni wngwi, oh, sorry, TWF ni wngwi, bebak je chini motha tongmani sikla, bwrwi, Tipra Mothani bebak bedek Tipra Motha jottono chwng tini borokno o Binapani kamio chwng lamsogo. Tai chwng yapri baksa, yapri thansa khlai himnani bagwi chwng jotono swmaibo tango. Aswkno hambai. Bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbario batainani bagwi tiyar wngjak tabuk Tipra Mothani joto adongrok hinwi sakha MDC Rabindra Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন।